Okerengalong BJP Sorkar tung Varsai Kelong dona puthak ningkarong ka CPSI kedeng. HSLC pen HSQ na tumaphan karcho lapen akai ki messenger phan than pare amai kangni. Lengviti State Model School kimi Kangpu. Karbiang live prime time berta kelang ara doana phan setame nilihin pen kardom bachiriglo kardom pini bertang ton pen arjuik tha. Det pi adang along BJP kachari ningkan sirkep an pleng tanglo. PM Modi ningkan sirkep pleng det pena phi Karbiang long ara tum arunodoi pen tanglo ason scheme ki pi pana puthak pini numati constituency angkang Okereng auditorium hall along beneficiary sanmilan mate ali kelong dona puthak ningkarong chipi ponrenti. Numati constituency BJP Mandal Committee atum kachapati pipon bangso beneficiary sanmilan mate Varsai kelong tangatum doan aning karong kachipia mayalong Numati BJP Mandal Committee maipu joti timung kachapahem phupona mayalong aluhi sarpoa manpen KAL MBT singhi kachatong donalong manpeng aluhi manpen BJP Karbiang District Committee chunbang Dilip Rong hangtondanglo Tourism Board Chairman Dharam Singkro BDC Chairman Britain Mahila atum pendanglo BJP asong Songjapi atum chetong don renti. India Prime Minister Narendra Modi alang lili tuma phanakang hon penajok lapen alang nilong raratum kachetodon penajok pini anabangke ningkan sirkepan kachariarta pleng pononglo. Alang ninangkang hona putha bangke ilitum alang ni panchoro vek nangji pusi maya long kachetong don alhi sarpu UMBT senghipen ningjepon. Bangso beneficiary sanmilan amaya long BJP rachare songa hinpen rar phan ason avarsai kipi ponajok rara tum setame ning kiho avesi ning karong pen bangso amaya long ki ongdung arara tum chetong dunsi ning karong chipi ponrenti. Party national level mate state level pe district level pe chingwai si along tin mondol committee along beneficiary sammedan talon nji ko so talon ateng pen sistem lo pini emso kelong unodoi kelong sarkar pen upipim si scheme gelong atum am sistem lo pini dak mencetong dun dak nang cetong dun am limarli atum am sistem lo pini alali tum tani ngarong lo kewan giani sistem lo Narendra Modi akha alang litu support weg ji la pen BJP lo kadu with the team ji kisipini ang kepek Ngal bang so mai nomatiang kang chot la pen jakla kewang wi tum ta do lang la ta kelong anatuk ini reson card pendang lo la purun do son pima sarkar pen piateng ayusman card pendang lo alang litu pini bang ke sarkar panda choro lo siam ke haya pam Dr. Tuliram Bangkang, Parliamentary Officer Sama Sam Chief Minister, Narendra Modi akan kadu itu pela karat sistem lo alang li tuman kewan jiani sistem lo pansus akhir jumi ke ipidun je pansi. News report Karbiang live. Quality education ki padoji aphanpura kidam tanga porpen pinangan atok anumati ronga jo ansetame cherok toka mai padoponlo bangso jok non hejong HSLC lepen HS ang tek misen asunsi tek ponlonglo bangso long ki unduna tuma phan kidam tang wo sik ni phai kresir kep arni HSLC pen HS ki unduna tuma phan karcho lepen akai ki mesenji ato wara phutha kai huistame ke than ki pare mai setame padopon
Bokajan subdivision angkang Gandhipur arong along kido Gandhipur English LP School along Karbi Lo Chole asong Gandhipur Branch Committee atong patir piponsi non hejong HSLC lapen HS ang thek kipaklang along ki undona bang phubang phia tong phan an so se lo ke chale anathu aning ke parung thuji lapen aning ke pat hedunji aphan pura man ke do karbia poho pen karcho lapen certificate file sedami pipajir pon Karbi Lo Chole asong Gandhipur Branch Committee amai phu Jip Singh Taropen kechari pona mayalong Sonju Teron Chunbang Gandhipur Branch Committee hin pensi aluhi pachini pon mayalong aluhi man pen KSA BDC amai phu Raju Ingling KSA BDC Chunbang Desoi Teron Gandhipur English LP School Headmaster Dolbadur Tamang Borsing Inti Pendanglo ke ongdung atung chetongdon School akai pen college akai along loka chale hut kopi kosonsi claim dam nangjima lapen loke charli chapaduk nangji athe manon ke kethe keri kachepatia kai pina lapen rakia hormu ke ili munit atumli kichu kali bonta rakia hormu atumsi munit aphan nang kichu drugs ke munit si kichu lotema setame monon phia bangke drugs si munit aphan nang kichu po Nasi bangso rakia hormu ke chua bangke inton serak nangji pusi KSA BDC amai phu Raju Ingling pen kache tongdona raratum anaphan thanpon Boli pathar pen projan terang apen bokajan pen anan terang Karbi nong lai Assam pen Nagaland adu ya hoyalong Assam government pen kaching thura sayamu ke claim pon mate quality education ke padoji aphan matha ponsi Lengriti State Model School ahem kimi pini pen ingpu pontanglo Sonsi tea garden along lokachale osomaratum Halloween adim an lokachale aphan kedam nanga job school hemdonang jipu Assam government pen matha ponsi tea garden along amad Lengri Tea State Model School hem kimrang ponpen patang ponsi pini power minister Nandita Golosari dengpen ingpu ponlo Bangso Model School ahem kini kangpua mayalong aluhi sarpia manpen power minister Nandita Gorlosa KAC EM Surjo Rongphar Karbianglong DC Madhumita Bhagwati ADC Anup Kumar Brahma Nirula Phangchupi Secretary KAC Nirupama Tinumpi Joint Secretary KAC Prasad Nangbongsi Principal Lengri State Model School Lapen Thanbang atumpen chenglo manpeng kedo ke the kiding atum chetong donsi school ahem kimi kangpua mai mesen pen pachun ponlo Nandita Gorlosa pen ke thanpon ke Lengri State Model School along ke inding phopen cap an Charlie pon longpo lapen admission mate amen ka chathap sidame pangcheng pon phitlo tea garden along osomaratum joy ke avar sai longpon popasi ningje pon बहुत ही अच्छा दिन है क्योंकि असम सरकार की तरफ से सिंस यस्टरडे देयर हैज बीन एन इनॉग्रेशन ऑफ द स्कूल और आज मैं यहाँ लेंगरी स्टेट पे हूँ जहाँ पे स्कूल एक उद्घाटन करने के लिए आया है दिस इज स्कूल वो क्लास 6 से क्लास 10 तक हो गए फिलहाल क्लास 6 से क्लास 9 तक है यहाँ पर टीचर्स आर ऑल वेल ट्रेन्ड जब ये एडमिशन अभी प्रोसेस स्टार्ट हो गया है तो I suppose and I understand and I believe that this school will flourish क्योंकि हमारा टी गार्डन्स में जितना सारा स्टूडेंट्स बच्चे लोग हैं वो दूर दूर जाके पढ़ नहीं सकता है and it is a very good concept from the government of Assam कि schools को भी चाय बागान में दे दिया है और बच्चे लोग चाय बागान से बाहर ना जाके उनकी पढ़ाई इफेक्ट में हो तो there will be less number of dropouts from the tea garden and then mostly यहाँ से भी the students will be able to compete with the rest of it. Lengri Tea State Model School hem border mate adui ahoyalong nangkibi ke misenlo Anprata tibok tera alom ke do atumta avarsai kilong do napor rar atum aning karong lapen kachurolam theabirta liponlong Boli pathar pen project terang lapen bokajan pen anan terang Karbianglong live भारतीय जनता पार्टी बीजेपी राजचर्या सोंगमते पीएम नरेंद्र मोदी सरकार के चरी पेन निंकान सिरकेप अंगबोंग रोंग अलong kachingthura sayamo ke claim ke dama phuthak patumi wosik ni phaikre sirkep arni anarlo porphai hini apor japra langso jutang aklamalong mai padopon Beneficiary Sanmilan Break Jam Adimalong ke padopona sonsi lakhain ko rahini Sarupothar NSC constituency japra langso jutang aklamalong paman ponlo Bharatiya Janata Party BJP Beneficiary Sanmilan Amayalong Mandal Maiphu Lokhiram Rongpi Pensi Mai Chariponlo Lepen Aluhi Kapachini Ponlake Mandal Committee Chunbang Honaram Singh Pensi Apor En Ponlo
Bangso beneficiary Sanmilana Maya long Aluhia Manpen KAC MEC Kadom Terangpi Lapen East Karbiang Longamaipu Roland Kiling District Trading Department Co-Convener Ranjit Roy Sarupathar Constituency VDC Chairman Silarson Rongpi District Mahila Morcha Klembangpi Minika Hansepi Sarupathar Mondol Mahila Morcha Amaipi Bina Rongparpi Minority Morcha Amaipu Sarthe Terang Yuva Morcha Amaipu Anil Tombi Lapen BJP along Klem Rapet Kethe Kiding Atum Pen Chenglo Arong Tin Pen Kibang Beneficiary Kedo An Atum Pen Chetongsi Lamthe Arsin Jit Lapen RD Kedoklong Alamthe Chethan Chimon Ponlo KAC MEC Sangpi Kadom Terang Pen Kaninje Pona Tengke Sarupathara Habara Long BJP Sorkar Chari Det Penke Penning An Kaching Thora Sayamo Long Dunlo Japra Langso Jutang Ahem Lapen Kopai Kimepen Balipathara Long Model Residential School Setame Kimrang Tanglo Non Chiklo Joni Jan Thompen Lotangte Ing Puponpo Lasi Sarupathara Habar Rong Au Somara Tuma Panjoy Kepen Lo Kapachar Lidunlong Jabar Sai Dopo Pusi Maya Long Thanpon Jingrung Langkok Mate meeting pen Jingi Jitan Nang Kuchihang Langkok Ma Labang Kelalo Ilitum Kaching Hon Mate Ning Kachit Henai Prime Minister Narendra Modi Nikan Sirkap Kipling Pinengan ke Nikan Sirkap Pling no Lasila Bangso Nikan Sirkap Kip Angbong Ben Alangli Ilitum Bharat Angkang Mate Assam Sarkar Mate Ilitum Dakar Biang Longhan Development Bisinagi Klemman Pula Bangso Jingi Jitan Amai Ibi Pon Bangkela Heno Ilitum Sarupathar Constituency Pusitame Pini Labangso Hemalongkar Jablongun Laki maju ka sarkar maju ka party nagi kimpi karilo laki ile tum BJP ka party mate ile tum ninga che Prime Minister Narendra Modi ki hai lapen ke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma ki hai lapen ke ile tum Karbi Anglong CM Dr. Duleram Rohan alang ni tum pensi pini labangso hem stamili tum han nang kimpi ponno lapen ke ile tum Sarupathar phan ki isya kopai kimeta dothona non ningkan cikloyon yon thompera philo polote Balipathar nong sitame model residential school sitame ilitum aphan nang pon ikon po laki tiju ka phan ka lilo laki ilitum nang lisomar mate ilitum Sarupathar constituency usumar na pachari nang pathegnan pare nang hoja bang sohem sitame ilitum phan nagi kimpilo ilitum la dak sitame ilitum non iku pon po ilitum asumar patun long ko Balipathar Pen Project Terang Karbiang Long Live Bokajan Subdivision Angkang Karbiang Long Pen Nagaland Ahoy Lahorejan APLA Designated Camp along Vosik Nipai Kresir Cap Arni Anarlo Por Malam Tongsekot Pen Perangkiamai Kep Hapon Adivasi People Liberation Army Mati APLA Chairman Biju Sona Pen Kachapahem Pupon Perangkiamai along Kanin Jepon Ke Kidamtang Vosik Nipai Sir Cap Arni EC Board Meeting Paduponlo Lapen Chingbai Sar Chedon Sarpen APLA CNC Sahil Munda Phan Song Arpupen Sorplot Loposi Ning Jepon Athe APLA CNC Sahil Munda Bang Alangli Song Aron Karkan Pen Alangli Aning ke hangaling ke claim tapena joksi Lungju Loposi Pachini Nasi monon phi kopine alam jong si dokok kulotan te nili tumalong pen ke adaya velo Nasi mokonar ne kopine claim det pusitame lake Sahil Munda ame thangsi adai che anangpo Nasi pini pen ke Aman apeng abilu pusi klar dak pen labangso pherang ke amai pensi katu kabe phanta pachini pon laben labangso adim along Amar Singh Karmakar phansi आरपी पे कंट्रोल और जो आगे क्योंकि वो आगे चलाने नहीं सकना था आदिवासी को जितना हमारा संगठन है तो इन लोगों को चलाने नहीं पाएगा उसके लिए उसका हाथ में ये देना आदिवासी के भविष्य बहुत अंधकार में ले जाना था वो क्योंकि उसका बहुत से गलती हम लोग पाया इसलिए हम लोग 9 तारीख में मिलके बोर्ड मीटिंग था हम लोग का ऑफिसर लोग मिलके हम लोग उसको रेस्ट्रिकेट कर दिया है ताकि आगे से चल के हम लोग सही तरह से कर सकें lapen non amat Assam Sarkar atau maphan kachuning ripon laki non ke dobom adim mimi pin nase prabjin pen mesen ke do adim nang pasik pipon angji lapenan parta APLA asong kemang ason longle pata SD ang hoy adivasi ke do adim an kaching thuramo lapen school lapen adivasi regional council lapen sa keve anam pabat porangji ko putha khai hoy pachun ponta prang nangji pasi kachuning ri pato lapen kapachun da prangja phansi ke damtang wosik ni phai hini arni resim kang tang ke or Assam police athengno setami che hodai pon puta pachini pon आगे से वो अगर जो भी कुछ करता है उसका जिम्मेदारी वो खुद होगा और गवर्नमेंट भी हमारा बात सुनना चाहिए उसका किसी चीज़ का बात नहीं मानना चाहिए और वो जो भी कुछ करता है जैसा कि कुछ भी हो एक्टिविटी कभी को करेगा
वो हमारा अपना संगठन उसका जिम्मेदारी नहीं होगा, उसका जिम्मेदारी वो खुद होगा. Bokajan penanan terang Karbing Nong Live. Pini Prime Tama Birta ke Lapon si Kang Tony.